Mono to toli hwno. Risa toli. Mo khe tokha. Oh, mo khe tokha. Toli. Toli. Nini mo khe tabuk nang soi tongmani ya. Omo khe bahai nini omo khe ba. Mono khai ko bermano no ang mano goi sai di ta. Oh. Mo bermano no oro. Mano goi sai. Mono khe tamo rai suk ni na. Mo wngko, toplasa. Toplasa. Mo tabuk bo hai khe boyos no nung hai khe tam bo tagwi tong kori. Ai tabuk bo bwkha bai khe romni man tongo. Ang buino wngko na nangya, ang no sai tabuk. Ni mokol khai chosma riya da no. Ehe. Tabuk nugwi tongkho. Tabuk nugo. Boyos rok bwswk wngkha na umor, yong nini. Oh, ang boyele. Oh, sipai rok nok sokro yo. Aphuru 12 bosor. 12 bosor. Tao phano chini culture ni ri rok no aswk omoro se. Ang khai khe tagwi mano. Mana nini wngkha bo haino mihin khe tangjak. Kisa phano kosom pali ni bo paya, kwchak pali bo paya, aswk khe kaham khe tangjak. Aswk boyoso. Nai nini thani nwng tabuk kwbangma tagwi tongmani yagulo bo. Bui phai oro phai pai phaio. Khasa khasa ni. Khasa khasa ni no. Kaisa kaisa je kangnwi rok twlango. Tamo. Majaro khana kaisa, hwnkhe papri sana kaisa. Oh, risa twlango ta? Risa twlango. Rignai khe? Rignai rok khe kangsa no twlango, a twlango to, painai rok khe kangsa twlango. Oh. Mukhe pola ni nung, mukhe pola sada kwlai. Mo pola, mo ta soro sogwi sai ta ta, yang khe te mo ta ta. Pola sa hwnkhe, yang bo nukjak ya, yang bo simi nukjak. Mo pola, mo pola. Kolamni bo sai taka. Sai taka ta. Yang kha ba kolamni no nukjak. Bo joto no kolamni nukjak, bo sai taka. Abono hwnwi no. Chwng wngkha tabukni cherai rok hwnkhe obo hai rok aswk takna rwngya. O sai sokok rok norok to takna rwngo na. Chwng tabukni borok rok le grap nasik nasik se tago. Hwnkhe chwng nokni thani o belai swrwngnani moto tongo. Swrwngnani moto. Gram no bo ang rwngya, ang rwngkha yong. Chesta, chesta khaikhe joto no mano. O swrwng tongo hwnkhe, o tei abo rwngnai ta. Tei kutuk si man tongo hwnkhe ba. Obo hwnkhe mannai no ta. Hwnkhe tabuk nini, nwng to o boyos se chini, agi chini risa. Rignai tagwi, joto no khlaimani ba. Agi to khul rok bai se khlai. Ta to bazar paimani khul mano. Rignai chamung thwi rok. Rignai chamung thwi khe, bui kwbangma khe khe kwrwi thang kha. Mara rok tong jak kha. Rignai chamung thwi to chwng Kailaibari rogo bo chwng nang. Kwchak pali rijak risa rok. Hwnkhe kwchak pali bai chini chamung thwi bo rok. Abo no Kailaibari rogo nang tongo. Age rogo bo abo bai kaijak bole no bai. Age abo bai kaijak kha. Risa. Hwnkhe tabuk to chini cherai rok, omo hai khe joto borok bo. Chwrapsa moddhe kheno chini kwchar majaro chini sikla rok. O chini boyos phuru rogo no chini tamung lomung. Oboise buini tamung lomung no chwng kanwi berai lai thanglai tongo khe. Hwnkhe chini kanmung lomung. Hwnkhe kan chini tamung chini lomung bai se ba chini jatini simi jago. Hwnkhe tabukni chwrai rok to khoroksa khoroksa to manna, hai besir bhag no maya. Hwnkhe tabukni chwrai rok no mai tamung lomung no twiwi, tamo tini kok kwchangma muchung chwngno, omono sana muchungo ta, sana muchungo. Ta nwng le uso amo. Nwng kwthang tong sak ba, sai kwlang di. Tabuk nini phwrwngnani rok, nini sukthai tongo, nini oro nok swnari tongo, borok no bo, kisa le nini yagulo. Sara Tripura ni borok rok yo. Bwsa bo tongo nini. Tini chwng je nwng bai malaimani, nono kok swngmani sara Tripura ni borok nugwi tongo, nugwi tongnai. Hwnkhe aboni bagwi nwng chwngno sadi, nwng chwngno sakang bai sara Tripura ni borok nuknai je O tabukni cherai rok, o tamung nukmung no twiwi borok teibo kuchuk. Bwthai gwnang no bachai. soitan bai tongliya. Sikla ta, sikla na. Nini busuk no nwng phwrwngkha ta. Phwrwngo. Pas takdi. Chini Tiprasa rokni je kanmung chumung no tas kwma di hinwi kok kwchar kha ta. Amtwi hino. Hwnkhe waisa bo kaisa bwthai rwngya. Bwthai rwngya hwnkhe nini bwkhao bwkha tongmwla, nini bwkha muitu kwrwi da, nini mui yak tongmwla, nini mui yak bai nwng saimani rwngya da hwnwi yak tokjago. Hwnkhe abono Nwng bai tok khajak kha ta? Ang bai ya. Buma bai phan tokjak kha. Tokjak kha ta, swrwngdi hinwi. Swrwngdi hinwi. Hwnkhe ulo khai ang abono nugwi bwkha tong se manliya. Bo kutung no ang khum khogwi sawi rwnani hinwi ta. Ihi, saya, ta saidi. Bo ma rwnai. Wngkha sayawi, wngkha bono ma saya. Hwnkhe ang buji tisakha ta ayo. Ang buji tisakha, hai mwtwi khini. Bono bwthai budumano kom sawi, bono bwtwi khe saidi hinwi phwrwngnai. Bo mankha. Mano. Puila le chenguli mario. Je buma hinjaknai rok. Phwrwng hwnkhe kisa phwrwng rwna nango. Age ani ama sono ang nukmani lai rogo phano sai phano phunuk rwo. Hwnkhe bo waisa phano je tangya kho hwnkhe bo bahai khe rwngnai ba. Hwnkhe tabuk nwng le nana ba. Bono khasawi khogwi phano da phunuk rwno. Bono bai yak se tokjak tongo hwnkhe ba. Amo ba. Hwnkhe yong nini bumung khe tamsa? Nini bumung tamo? Sabitri Debbarma. Hwnkhe nang kamini bumung khe? Chini khe Borok Moidan se hinjak liyo. Aso omoro, tabuk nini bisma rok saya da? Ihi, saya. Ang o kwlai bisma bai thang yo. Ang a bisma bai no. 20 khan, 30 khan bai thang yo. Hwnkhe oro bai thangni sobam ni khe saya. Abo kwchai, kwchai tongmani. Bo molo wngkha. Mwtwi hai mani, hai wngkha bo. Abai kuthuri nani bisma. Okhai bo bai naijagwi khamya. Okhai naijak simi naijak khano. Abo doctor khai mwtwi hi satai yo. Nwng himman borok khai wngkha. Hwnkhe hachalo tei khe thangmaya, jeswk hachalo phano gari bai kha. Nwng to aswk khe tangna rwngo, o boyoso phano mokol bo nwng nugo hinwi sao. Aswk khe nini tangmani bo bain bo kaham. Yapai bo aswk no rwngo. Amo tini ang kaisa nono kok sungna muchungo ta. Nini thani sanani muchungma khe abo se. Hwnkhe tini khe nono sungna muchungkha, chwng nini risano aswk khe chwng hamjago. Am bagwi nono sana muchungma khe amo se. Chini bubagrani no chwng kaisa nini yapaino rina muchungkha. Nwng boni bagwi nwng taknai da, omo hai khe nwng hada Ang chwngno hwnkhe tak rohorani yo. Abo sudo bubagrano rina bagwi simi yong naithok khe mono risa tokha da hinba mo? Toli. Risa toli. Risa toli nini yakni chwng chini ha bubagra no rwina bagwi. Chwng ha bubagra no sainai, nini yakni risano chwng bono rina bagwi nwng bini bagwi kaisa tak tongdi. Jeni bo nwng sama kok no bo nugwi tongnai ta. Bo nugwi tongnai khe. Hwnkhe nwng boni bagwi takna hinkhe to, bo aswk hamjaknai nini mukumu bo tongnai. Aswk nwng tak kwrwng, o boyoso se nwng tagwi tong khe. Busuk jora twi abo sanam to kok kwrwi kha, aswk khe tak kwrwng, aswk khe bain kaham. Am bagwi bubagrano nwng tagwi rohorna hinkhe to chwng bubagrano nini mukumu no chwng nini mungwi thangwi rinai ta. Mwtwi ahai khe yo, risa toli tagwi tongdi, tak bai khe hwnkhe chwng phaina phainai. Iko Bimola chwngno phone khai khe hwnkhe chwng aphuru phaina phainai. Oro rogo bo aswk bwthai kubung khai ang wngkha ta, yang mwtwi kheno tak rohor ta. Naithok khe tak di. Tei tabuk chini TWF, chini bwrwi bodol rok ta. Tini oro phaijak o borok achukjak. Nini o tangmungno takna kwrwng. A boyos no hai khe tak rwna borok bo. Thang phano nainai hinwi tini chwng dol phaiwi tongmani oro. Ang sai khna rega tai yo. Ani yong bwrwi masa aro aswk boyos wngwi se. Aswk naithok ri rok tak tongma kho. Mokol bo nukho chwng se chosma kwrwi khe nukliya. Ani yong se chosma nangya. Hwnwi sai khna rwkhe ba phailaijak, bo khe chini bwrwi rokni president, tabuk rajani bodolni president je bwrwi. Bono twi phaikha, bubagra chong rimani bono. Hwnkhe chwng tini warang to meeting tongma ba, yong rignai takmani kisa nailai gana hwnwi phailaikha. Kok kwchar, yongni thani o chwng kwbangma swrwngmung bwthai bumulni tangmung lumung rokno chwng swrwngwi narwgwi mano hwnwi chwng phailaikha. Aboni bagwino yong nini thani o chini koimung, chini ha bubagrani bagwi paithak bo nwng kangsa naithok khe risa tolwi nwng tagwi nini mukumu chwng bubagrano rwnai. Tei aboni bagwi nono chwng koimani, chini koimung chwng rwnani bagwi. Thwi khlai yani omor mani tongthung chwng ma hino Kaitor. Chwng bo swrwnglainani nango, omo hai tamo chwng. Tamo kwmai thangkha hwnkhe chole ya. Chini porichoi khe bwrwi rokno mane jati hi porichoi ri mano. Chini tangmung bai, chini lungmung bai, chini risa, chini rignai bai se phatar hao thangkha hwnkhe omo Tiprajwk, abo Tripura ni phaikha hinwi omo bai se chini jati ni porichoi wngo. Hwnkhe nwng o boyoso sugwi naithok khe. Agi ba, agi ba yong. Wngkha kanyang kosto khe tangna da rwngbo, rwngna da rwngbo, mwtai bumu da rwngbo, abo hai khe sungjago. Tabuk se, tabuk se lekha pora da tong hwnjago, abo to tamo tabuk se lekha pora. Agi khwnamani, amo hai khe no tangna rwngya hwnkhe je bathroom thango. Khaju botong tangna da rwngo. Omo hai khe chagi bwrwi nailai. Tabuk to abo kwrwi kha. Lekha pora da rwng, chakri da rwng hwnwi se tabuk sungjago. Sungjago. Hwnkhe lekha pora rwlai tini khe chini culture ni, chini jati ni tangmung lumung kwmajak wngkha. Tabuk se teisa chini chwrai rok, sikla rok. Teisa chini jati kwmai thangnai khe teisa borok sichawi tabuk. O tangmung lumung teisa tala tabuk. Chini hai sara biswo se chini Tiprasani rinai rinai hai khe naithok kwrwi. Aswk khe kwchwng, mane jeswk bwrwi sitra phano bwrwi naithok wngwi thangkha chini khe. Chini bono kankha. Samurthi rok, akono risa rok, tei ram bwta rok kankha. Aswk khe naithok. Yongno belai khe hambai. Chwng oro tini nang bai. Khulumkha. Boro Moidan kami chini khoroksa yong, bumung hwnkhe Sabitri Debbarma. Bo agi ang cheraini simino saimano yong khub taknani lubnani kwrwng, bwthai bumul kwrwng hwnwi. Hwnkhe chwng tini kaisa chini TWF tei Tipra Mothani program tongmani warang tongo. A program bo phaite phaite chini TWF ni president jwk chini borom gwnang jwk bai Sindhu Kanya Jamatia bo sokpaijak ba. Ang bono sai khna rikha, Boro Moidan bai warang to jehetu gana gana. Hwnkhe chini kwbangma Tripura hasteo tabukbo obo hai khe yongni tabuk 80 85 umor wngnai. O jorao se chwng se chosma nangwi thangkha mokol nukya. Yong le chosma sara se tabukbo bo ri tagwi tongmano, bwthai sai tongmano. Hwnkhe belai no uanama singjak kok. Omoni bagwi o message no sara Tripura gwnangwi chwng supungwi rinani bagwi. Emonki chini bubagra bo situn je chini hasteo obo hai bwrwi tabukbo tongkhu, tangmung lubung no aswk khe kuchugo talangnani bagwi. Chini bwskangni next generation rokno cherai rokno phwrwng talangnani bagwi. Tabuk yongni yakni tangmung rignai risa obo sara Tripura rajyo o Agartala, emonki Agartala sohoro jotto dogano no sogwi o yongni yakni tangmung lubung. Aboni bagwi chwng tini chini media ni madhyome sara Tripura ni borok rokno koina muchungo. Chini yong bwrwi no borom rina muchungo chwng. Bo chini thani o bo gosika. Chini hani bubagrani bagwi kaisa naithok kai risa toling bo tagwi rohornai, chwng hani bubagrano thangwi rwinai. Hwnkhe obo hai khe chwng jara cherai rok, next generation rok, chini tangmung lubung bai se chwng sara biswo o Tiprajwk hwnwi sinijago. Chini bukung bai aswk sinijakya, kanmung bai se main chwng sinijago. Aboni bagwi chwng sinijakna bagwi ang obono koina muchungo, chini kanmung, chummung, takmung, lukmungno chwng pokyaui. Chini je sai sokok hwnwi borok agio yongsong tak phaimani. Tabukni bwrwi rok sai sokok rwngya kintu. Abono chwng bahai khe swrwng narwkman. Lekha pora jemon chwng utuknai swrwngo. Abo bo haino chini sai sokokno bo borok kwthang tongsa chakno chwng swrwngwi narwknani, abo jotono udduk nathok. Chini next generation rokno ang koinai, chini bukhuk chongno chwng ang koina muchungo, bwrwi rokno norok o sai sokok kaisa kok tongmani, kaisa bwthai tongmani, abono bo hai khe sai sokok khai borok tagwi phaikha. Borok se o Tripura hasteni chini bwrwi rok se jottoni sai brain gwnang hinwi mano. Karon lekha pora to boi nasikhe se pori mano, swrwngkhe se mukhosto mano. Sai sokok le bobo hai khe bokhrogo dawi borok abono bwthaino tagwi phaikha. Aboni bagwi belai belai khe hambai tei khulumani tei borom yapharna muchungo chini yong bwrwino. Obo hai khaiwi chwngno bini je tangmung luguno chwngno phunukmani bagwi chwng bini thani-o uram uram chini bwrwi bodol rokno rohorwi bini tangmung lumungno teibo kuchugo teibo bui saimanani bagwi teibo bo chini bwrwi rokno phwrwng twlangnani bagwi chini TWF protek char jona panch jona khe team swnam swnamwi yongni thani rohornai, bini thani o sai sokok rok bwthai bumul kwbangma oro tamo bwthai rwngwi bumul rokno bo phwrwngwi kwlangnani bagwi chwng abo chini TWF ni hoite chwng udduk narwknai. Aboni bagwi belai belai khe hambai yong nono, nwng thwiphlaiyani umor manwi tongthun hwnwi chwng Ishwarni thani o surinai, karon nini thani chwng teibo swrwngnani tongkhu. Chini Tipra hasteni bwrwirok, chwng Tiprajwk hinjaknani jagao chini tabukbo soyong sompurno wngwi maya kho, chwng soyong sompurno wngnani thangkha hwnkhe chini tangmung lumungno chwng kaham khe rwngwi narwkna nangnai, chwng buino phwrwngwi kwlangna nangnai. Aboni bagwi belai kheno hambai rw.